Kuva kera narindi Abarundi bari basangiye ugupfa n'ugukira, bafatanye mu nda, basangira twose, bamye bagenderanira n'ibindi n'ibindi. Kukaba nkako bari basangiye ururimi rumwe, imico imwe n'Imana imwe. Ubwo bumwe mu bose rimwe bwaratosekaye, indiyane z'amoko ziraduka, inganda ziratikira. Muri kino kiganiro, aho turamutse duhimbaza imyaka 32 hasinywe amasezerano y'ubumwe bw'Abarundi, twatumiye urwaruka rumwe rurongoye abandi ku rwego rw'igihugu kugira ngo batuganirire ibijanye n'ayo masezerano y'ubumwe bw'Abarundi, imigenderanire iri hagati y'urwaruka rudahuje ivyiyumviro n'ingene batahura ubumwe bw'Abarundi. Kunda ubumwe, kunda ubumwe, haranira ubumwe bavandimwe. Kunda ubumwe, kunda ubumwe, haranira ubumwe bavandimwe. Twebwe nk'urwaruka ngaha mu ntara ya Gitega, ngira ngo ndetse n'ahandi, twe twavutse twakuze twumva ubumwe babuvuga, twakuze twumva bavuga ubumwe bw'Abarundi, tukavyumva gutyo. Ndetse no mu ishure twe baratubwira bati: "Tonda", tiririmba, tukaririmba bigaherera ngaho. Nuko twavyumva. Uno munsi niho ariko haraba intambwe gatonyi, kuko turabona imigwi itandukanye, bakatubwira bati: "Mwebwe urwaruka muza guhura n'aba mu biganiro, mwebwe urwaruka muza gukina n'aba mu biganiro, mwebwe urwaruka muraza gukoranira muri salle kugira ngo tuganire ibijyanye n'ikibano." Naho rero twebwe turiko turabona tuti uno munsi turiko turabona icyo kijanye n'ubumwe, yuko buke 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 kizotera bikomera gusumba, cyane cyane mu gushira mu ngiro ivyo kera twumva gusa ku munwa. Uno munsi biriko biraboneka yuko urwaruka ruhurira hamwe. Nivyo rero twita, jewe mbona no kwita ubumwe bw'Abarundi. Ubumwe bw'Abarundi ubwa mbere hoho, twumva yuko ari ukubana neza kw'Abarundi, ukabana atawanja wangura, yishira akizana, Umurundi yishira akizana, hanyuma atakarenganya akorerwa kandi atahohoterwa iryo ari ryo ryose canke amacakubiri ariyo yose. Umurundi akabana, Abarundi bakabana mu mahoro n'umutekano, bafatanye mu nda. Ubwo nibwo bumwe. Amasezerano y'ubumwe bw'Abarundi yaje inyuma y'ibihe bibi igihugu cagize. Yaje mu 91, hari hahejeje kuba hari akabi kabishe kabaye kuri Ntega Marangara, aho mu 98 ibyabaye nta Murundi atabizi. Aho niho rero ubutegetsi bwari buhari ico gihe bwaca bushiraho umugwi wiga ibijanye nuko Abarundi bosubiza hamwe, ivyabaye ntibisubire. Murabizi ivyabaye, ntitwobigaruka ko, kuva za 61, 65, 72, 88. Niho rero bavuga bati: "Ibi bintu ntibigasubire." Hacashirwaho uwo mugwi wari kuzana abantu 24, 12 b'Abahutu na 12 b'Abatutsi, kuko injyane zari zihari hanini zari injyane za politike kandi zifise inkomoko mu macakubiri. Nuko rero hacajaho uwo mugwi. Uwo mugwi ugiyeho warashikirije icegeranyo. Ico cegeranyo cavuyemwo aya masezerano y'u Burundi twumva avugwa. Yahavuye atorwa 91 kandi atorwa ku bice bishimishije, kuko Abarundi bari bayanyotewe. Twebwe nk'urwaruka rw'Abarundi, nk'Umurundi, ubwa mbere numvise ubumwe. Ubumwe ni ikintu numva ari ikintu cy'agaciro cyane mu buzima bw'iwanje. Igituma mvuga gutyo, jewe naruka mu gihe c'intambara, mbona twiruka duhunga, turateba mbere turahunga n'igihugu, turagira hanze y'igihugu. Hanyuma kubera twari tukiri bato ntitwatahura ibiko biraba ivyo ari vyo, mugabo twaragerageje kubaza tuti: "None ibi bintu ko bimeze gutya, bimeze gute?" Tukahahura n'urundi rwaruka rwari barahunze kera, nabo baza tugahurira hamwe. Haragera rero ahantu ho twiyumvira tuti: "None ibi bintu ni biki?" Niho twagerageza kubaza rero, turumva yuko mu Burundi kuva kera hamanye Uburundi bwamanye ibibazo, kandi ibibazo bikomeye, ibibazo bijanye n'umutekano, ibiza vyagiye biraba. Aho muca mwibuka ko kuva inyuma y'amatora ya mbere yabaye mu Burundi mu mwaka w'1961, ayandi matora agira kabiri yagiye kuba haciye imyaka 32. Murumva yuko ico gice cose hariho intwaro zimwe za ryogora duhure, umuntu yajaho kubera inguvu ziwe. Muri ico kiringo cose wasanga abanyagihugu barapfa kandi bagapfa ku bwinshi, kandi ukaraba nivyo hariho ubwoko wasanga bupfuye cyane muri kino gihe, handi ugasanga bupfuye buke buke, mugabo yose yari amaraso y'Abarundi. Byari ibihe rero bidasanzwe. Haragera rero aho biyumvira bati ibyabaye birabaye, reka Abarundi dusangire iby'igihugu, reka Abarundi tunywane, reka Abarundi dutahure ko Burundi ari impetso ya twese. Niho rero umukuru w'igihugu yari ahari ico gihe, Pierre Buyoya, yakunda kuvuga ngo umugambi w'amahoro. Hanyuma barashiraho umugwi w'abantu 24, warimwo Abahutu 12 n'Abatutsi 12, kugira ngo vy'ukuri barabe, bige mbere bagira amatohoza yimbitse, kugira ngo barabe mbega amamuko y'ubwicanyi, amamuko y'akarenganyo, amamuko y'amacakubiri mu Burundi yavuye hehe, mbega icayateye n'igiki, mbega umuti hoho woba uwuhe? Naho rero baca bavuga bati baragira icegeranyo. Mu nyuma rero bariyumvira ko hoca habaho amasezerano y'ubumwe. Muri ico gihe rero murabona yuko barashoboye gutora ayo masezerano. Ayo masezerano aremezwa ku mugaragaro. Mbere akibaye harabayeho ibintu vyiza cane, harabayeho ibintu vyiza. Urabona yuko muri leta bagize bati reka tunywane, barasangira ubutegetsi, imigambwe imwe imwe iratangura guserukira kora ku mugaragaro. Abarundi bari barahunze kubera ko bari bigishijwe ko Burundi ari impetso ya twese, ko dusangiye ugupfa no gukira, dusangiye uburaro n'uburamuko ku muvyeyi umwe Uburundi. Hanyuma rero abari barahunze barahunguka, ubutungane buragira akantu ko kwigenga. Mbere n'ikintu jewe nshima cane cabaye gikomeye muri ico gihe nuko haciye hatorwa n'amatora, hategurwa amatora muri 93. Ayo matora akagenda neza cane, uwayatsinze agatwara. Mugabo rero ikintu kibabaje uriko urabiraba nuko ukuntu ba bandi baririmba ya masezerano havuyemwo bamwe, kuko uravye amasezerano yari yatowe ku bice 89.21%, vy'ukuri urumva ko Abarundi bari banyotewe ihinduka. Ariko urumva haca haraduka abandi bantu baragandagura nyene icubahiro umukuru w'igihugu yari yatowe, hanyuma igihugu kija mu kaga. Muri make, imbere y'uko ubwo bumwe bw'Abarundi buhaba, Uburundi bwaraciye mu bibazo bitari bike by'uko Abarundi batashobora kunwana canke kubana neza, kugira ngo bacanamo. Muri ico gihe hari harongoye ahanini hari umugambi umwe. Ico gituma Abarundi bagiye hamwe bakiyumvira bati ako Abarundi baguma bacanamwo batumvikana, turondere ikintu coshobora guhuza Abarundi. Ico gituma igenekerezo ya 5 Ruhuhuma uko umwaka utashe kenshi hama himbazwa umunsi mukuru w'ubumwe bw'Abarundi, kugira ngo Abarundi bashobore kunywana, bashobore kwama bariko barigira hamwe icobahuza, atakuraba ngo uyu uye canke uyu ava mu ntara iyi canke iyi, ico batandukanya, kugira ngo vyorohe Abarundi bashobore kubana mu mahoro n'umutekano. Yemwe Barundi, twese turi bamwe, Barundi namwe Barundi kazi, nimuze mwese dufatane mu nda, badateranya baduhanze amaso, bakora ijoro hamwe n'umurango, barondera uburyo buduteranya. Urwaruka rudahuje ivyiyumviro vya politike, ubwo bumwe burahari, ariko burakunze gutosekara iyo mu bihe twimirije amatora. Iyo twimirije amatora, urwaruka usanga rimwe na rimwe rujana nyabahururu, rugahendwa n'aba na bariya, hanyuma ugasanga rwacanyemwo. Twebwe mu mugambwe wacu twigisha urwaruka rwacu yuko Umurundi ari Umurundi, ko tubwiza kubana mu butandukane bwacu bw'ivyiyumviro ibi canke biriya, tubwiza kubana muri bwa bumwe. Hanyuma kandi. Tubahamagara yuko atawo tata na mugenzi we, namwe murabizi, ntimurumva umudasigana ariko ashwana n'uwundi, kuko twoba duhemukiye iragi ry'umugano atari umugani Rudoviko rwa Gasore yaturatse. Tubwirizwa rero kubana muri ubwo bumwe, ariko tugaca tukebura urundi rwaruka yuko nubwo turi mu migambo itandukanye, ivyiyumviro bitandukanye, ubumwe mu bisanzwe bwari bukwiye kudushira hamwe muri ivyo muri uko gutandukana kw'ivyiyumviro, kuko iyo dushamiranye hapfa vyinshi kandi nitwe duhomba. Twebwe rero urwaruka rwacu, mbese n'undi rwaruka, reka turutera kamo bafatane mu nda, bafatane mu nda. Iterambere ni rya twese, twubake igihugu cacu, niho tuzoba turiko dushira mu ngiro ubwo bumwe. Abarundi dushikukane ishaka, dukomeze iragi ry'abahambere, turondere ubumwe n'amahoro, Uburundi bwame buteye imbere. Ngaha mu ntara ya Gitega, ubumwe hagati y'urwaruka rw'imigambwe itandukanye buribonekeza. Aho notanga nk'uburorero butari buke. Haraciye imyaka irenga 5 dutunganya udukorwa dutandukanye duhuza urwaruka rwo mu migambwe itandukanye, cyane cyane iyo tubona cyane ikorera ngaha ari benshi. Hariyo urwaruka rw'umugambwe Iprona, hariyo urwaruka rw'umugambwe CNL. Abo rero akenshi turahura, tugahurira ku nkino, turatunganya inkino zihuza urwaruka rw'iyo migambwe. Kandi iyo dutsindanye, uno munsi uyu yaratsinda, ejo urya agatsinda, ariko duhejeje tugaca twicara hamwe tukaganira. Hari n'ibindi bimenyetso novuga, amanama. Ayo manama, turatunganya amanama, bagatumira ati: "Zana urwaruka rw'abo muri CNDD-FDD, zana urwaruka rwo muri Prona, zana urwaruka rw'abo muri CNL." Gutyo tukaganira cyane cyane ku bijyanye n'inyifato n'ikibano, tugaca tuva ngaho duhuje. Hari n'iyindi ntambwe rero twateye, turiko turatera muri iyi myaka. Hariho umurima twatunganije ko tuzohuriramwo abo urwaruka rwo muri iyo migambwe yose, kandi intambwe igeze kure. Iryo koperative mu minsi izokwemererwa. Turiko turabitunganya gutyo. Ntituzobigira nk'abo mu mugambwe, mugabo twaratumiranye abo mu migambwe yose gutyo kugira ngo urwaruka tuzohurire ngaha. Ibyo dufasha urwaruka ni byinshi, cyane cyane mu mugambwe wacu CNL wahuye n'ibibazo byinshi bitandukanye mu bihe kandi bitandukanye byinshi, kandi ahenshi wasanga ari urwaruka rugira ibibazo. Nyuma yaho rero tuboneye agahengwe, twebwe mu nyigisho twamaduha urwaruka ni uko buri muntu wese urwaruka yo kubaha mugenzi we, umuntu wese akamenya ko uburenganzira bwiwe aho buherera ariho ubwa mugenzi we butangurira. Nuko twama tubigisha tuti ubutandukane bwacu nibwo butunzi dufise bwotuma twubaka igihugu cyacu kigatera imbere. Kuko uri kurabiraba, je nkunda no kubabwira nti aha nta muntu n'umwe yaje ku isi atakimuzanye, twese turafise icyatuzanye. Kandi ugiye kuraba, inshingano ya mbere niyo guteza imbere igihugu catwibarutse, tugateza imbere n'imiryango yacu, hanyuma tugakora ibyiza bihimbara Imana yo yaturemye. Mu ncamake rero ni ukuvuga ntacyo tudakora kugira ngo by'ukuri urwaruka tugwereke ko hageze ko tunywana, tukaba umwe, tugasangira iby'Uburundi, tugasangira Uburundi, tukumva ko igihugu ari impetso ya twese, tukumva ko Uburundi ari igihugu tuzigamwo uburaro n'uburamuko. Naho kumbure ibyo tugenda turabona navyo bidushikira, bica biduca ivutu. Ejo bundi naranezerewe ndiko ndasoma intangamarara yo mu ibwirizwa shingiro, aho bavuga bati twebwe Abarundi twese turazirikanye ko dutegerejwe imbere y'Imana gushira imbere amahoro, ugusubiza hamwe, eka mbere n'ubumwe hisunzwe amasezerano y'Arusha. Ugaca ushirako rero ya ma discours agenda arashikirizwa hirya no hino, ayashikirizwa n'abatware batandukanye kuva mbere igihe ayo masezerano yabaho. Kuko narakurikiranye aka vidéo kamwe wararongoye umugambwe Iprona kiriya gihe yitwa Nikora Mayugi, avuga ati ntituzopfe twarasubiye kubona ibyabaye muri 65, ibyabaye 72, ibyabaye 88. Hanyuma rero n'ubu. Iyo tugiye guhimbaza ujya munsi mukuru w'ubumwe, by'ukuri indongozi z'igihugu ziravuga amajambo kumva yuko ayo majambo ari amajambo meza yarakwiye kudufasha kugira ngo tunywane, tubana atawanya njya wangu. Aho tugeze rero tukanabasaba ko vy'ukuri hoba guhindura ingendo. Amasezerano y'ubumwe bw'Abarundi si vyanditseho hariya muri ya masezerano mu nyandiko ziriya ngingo zine, ivyo ntibikwiye. Si vya vyibutso biri hirya no hino mu gihugu, ivyo ntibikwiye. Ikibereye nuko kandi si n'irya ndirimbo turirimba gusa, ntibikwiye, ntibihagije. Igihagije nuko ibikorwa vyacu turiko turakora bigaragaza nyene ko ubumwe bwamaze gutsimbatara mu bikorwa dukora hirya no hino, ibikorwa bikorwa n'indongozi. Ico nico kizotuma by'ukuri twebwe nk'Abarundi twese twiyumvanamwo, tukumva ko twese turi bene Burundi, ntihagira abiyumvira kumenga bafatwa nk'abazanano muri kino gihugu. Twebwe rero mu muhari mparanira amajambere wa Gasore, umugambo w'adasigana Iprona, ubwo bumwe turabona ko buhari. Hanyuma ico dusaba urwaruka rwacu, twama turiko turigishanya ibyo dukora, nuku ubumbatira amahoro n'umutekano, gukora tugateza imbere igihugu. Twebwe mu mugambwe wacu nk'urwaruka turatunganya inyigisho zo kwiteza imbere, imwe bita entrepreneuriat des jeunes. Uyu munsi murabona ko igihugu cashize ingufu cane mu bijanye no guteza imbere urwaruka, kuko kanatsinda urwaruka rufise uruhare runini mu gihugu, ni rwo rwinshi mu gihugu, kandi urwaruka rudateye imbere n'igihugu nticotera imbere. Muri CODEBU Iragi rya Ndadaye turemeza neza yuko mu rwaruka rw'iyindi migambwe ubumwe turabubona, naho bishika hakabaho ibihe bimwe bimwe ugasanga urwaruka rurameze nk'uruhungabana buke buke, ariko birasubira bikaja ku rutonde. Turabona neza yuko ubumwe buhari. Turagira ibikorwa bijanye no gushira mu rwaruka rw'abanywanyi ndetse n'Umurundi wese yoba avyifuza mu rwaruka, kugira ngo habeho ibikorwa bihuriye hamwe. Hari ibikorwa vyashinzwe n'igihugu kugira ngo Abarundi banywane canke bakore ibikorwa vy'iterambere mu gihugu, ibijanye n'ibikorwa rusange. Ico gihe urwaruka rw'umugambwe CODEBU Iragi rya Ndadaye rurifatanya n'Abarundi bose n'urwaruka rwo mu yindi migambwe mu gukora ivyo bikorwa. Uretse hariho umugambi wa leta w'amakoperative. Amakoperative ntibaraba urwaruka rwo mu mugambi uca nk'uwundi, ubwo ni bwa bumwe. Turaja hamwe tugashinga ku mitumba canke mu makaritiye, bashinga koperative ihuriyemo bose. Aho ntusubira kuraba urwaruka mu mugambi uca nk'uwundi. Ico nico cerekana yuko urwaruka muri rusange rufise ubumwe kandi ruriko rurarondera gukorera hamwe. Intahe hamwe n'ingingo byaramyeho, iyo batase barabumvikanisha, bagaca urubanza batarenganya, bagataha bose bashire hamwe. Ikintu cya mbere twabahamagarira twebwe nka jewe nk'indongozi y'urwaruka rw'umugambwe CNDD-FDD, nohamagarira urundi rwaruka rwo mu migambwe itandukanye cyo kimwe n'abo jewe ndongoye, ubwa mbere kubaha abavyeyi babo, ni ukuvuga kujana n'amategeko ava mu mugambwe basanzwe barimwo. Iyo niyo ntambwe ya mbere, kuko hari urwaruka usanga rwaciye inyuma y'amategeko, ugasanga benshi twarabibonye ko usanga bagiye gukora ibyo batatumwe n'abavyeyi babo. Abo nabo tukabaha impanuro, tubakubitira akagohe yuko uwuzoja gukora ico umuvyeyi atamutumye, ni ukuvuga umugambwe wiwe wamutumye, azoba agiye kugikora ku gatwe kiwe, tukabamenyesha yuko bohanwa n'amategeko. Iyo niyo mpanuro ya mbere numva nobaha. Ikindi kigira kabiri ni ico kumenya ko urwaruka twege turi kazoza k'igihugu cacu. Aba bavyeyi batureze ko bariko baraturera, bariko batureresha ingendo izotuma natwe hirya y'ejo tuzoba indongozi z'igihugu. Tukabahanura rero kubaha no gukurikiza ingendo nziza abavyeyi baduha gutyo, kugira ngo natwe tuzobe indongozi z'akarorero mu myaka izoza. Murakoze. Yego, ndabashimiye. Kandi akabazo ka nyuma: haragiye haragaragara itosakazwa ry'ubumwe bw'Abarundi, na cane cane bivuye ku ndongozi. Mbega mwebwe? Hari akamo mwotera abarongoye igihugu kugira ngo ubwo bumwe n'amahoro bushishikare butsimbataye mu bose rimwe? Yego, murakoze. Akamo twotera abaturongoye ni uko bodukoranya twebwe bakatubwiza ukuri Ntabaciriyemwo, bo bakoranye mwebwe, muba mushatse kuvuga? Ndiko mvuga urwaruka Bisubiramo. Nariko mvuga nti ico twosaba abavyeyi baturongoye, ni ukuvuga badutwara mu migambwe itandukanye, ni uko bodukoranya, bagakoranya urwaruka, twebwe kazoza k'igihugu, bakatubwiza ukuri, tukamenya ibyabaye, tukamenya ibyo byabaye bibi, tukamenya ibyabaye byiza, gutyo kugira ngo ejo twinjire mu ishyamba tuzi amakosa yabaye hirya y'ejo, ntituze tuyasubiremwo, kuko turakeneye kubaka igihugu cy'Abarundi twese, mu bwoko no mu madini no mu ntara zitandukanye. Murakoze. Ndabashimiye cyane kuri kano kanya mwaduhaye. Murakoze. Twebwe ubwa mbere icyo dusaba indongozi ni uko bijya bintu byanditse muri ziriya ngingo zine, ibi bintu byanditswe mu ibwirizwa shingiro, ni ukuri byova mu nyandiko bikaja mu bikorwa. Ubumwe tukabuvuga, ntitubuvuge nk'ururirimbo. Murabona, iyo tuvuga ubumwe si akarimi gusa, ubumwe n'ibikorwa. Ubumwe bugaragazwa n'ibikorwa, ingene ibikorwa by'igihugu biriko birarangurwa. Kugira ngo ubumwe butsimbatare mu gihugu, Abarundi tubone ko twawuvyagiyemo neza, ibyo dusaba indongozi ni ibikurikira. Ubwa mbere, indongozi z'igihugu turabasaba ko bokwirinda ikumira iryo ari ryo ryose, ikumira iryo ari ryo ryose aho ryokomoka hose, mu gutunganya ivy'igihugu, mu gutanga ibibanza vy'igihugu, bakirinda ikumira, kuko iyo bazanye ikumira uca umenga hariho abantu batagenewe kuba mu gihugu canke batagenewe kurya ivyiza vy'igihugu. Narirya irya ndirimbo y'ubumwe igira iti: Dusangire ikivi n'ikigega." Iyo rero indirimbo y'ubumwe ivuga ati "Dusangire ikivi n'ikigega", ni ukuvuga ko indongozi zaca zitahura ko twebwe nk'urwaruka bataba bakwiye kudutandukanya mu butandukane bwacu iyo hageze ko tuja ku kivi, iyo hageze ko tuja dusangira ikigega cy'igihugu. Icyo twabasaba rero no gutwarira bose, Uburundi n'ubwa twese, kugira ngo twese twiyumvemwo indongozi, twiyumvemwo n'igihugu, akamwana wa mama kampinga yanje, umuntu agatorerwa ivyo ashoboye hatisunzwe amamuko yiwe ya politiki. Indongozi, nubwo ibiturongora, iturongora kugira dukorere neza, tuyubahe, iturongore, idushikane aho dushaka kugera. Ariko iyo ishaka kudutwara ahatariho, turashobora kuyankira. Jewe rero ubwa mbere mbanza kuvuga yuko twebwe urwaruka dufise igikorwa gikomeye cyane mu kubanza gutandukanya iciza n'ikibi. Uwo muntu, iyo ndongozi izizanye ibitari byo, tubanze tugire izo nguvu zo kuvyanka, tubanze tuvyanke. Hamare kuri izo ndongozi ca dusaba yuko zokorera bose, zirondera ineza igihugu, zireke gutandukanya abantu. Burya ibitandukanya abantu ubu aho tugeze ni ubukene n'akarenganyo, ni toteza iri canke ririya, ahatagira ubutungane, intwaro nziza. Twebwe rero dusaba indongozi yuko, kandi turashima ko biriko birakogwa, gutsimbataza intwaro ibereye niyo nzira irashe, niyo nzira nziza y'ukubumbatira ubwo bumwe muri bene Burundi. Ndongozi niho twohera, canke no mu rwaruka nico kimwe, nkuko ariko tujejwe. Ico twotera akamo mu rwaruka rwo mu mugambwe CODEBI Yandadaye, ndetse n'urwaruka mu yindi migambwe, ni uko borabira hanini ku bumwe bwaranze abasogokuru n'igihe ubumwe butari bwashobore kwemezwa kugira ngo vyitwe yuko dufise umunsi mukuru wahariwe ubumwe. Abarundi bari banywanye neza. Twibukanije kera, hari igihe tutaragera ko dukoresha amafaranga, abantu. Abarima ibijumbu bagaha abarima ibiraya, abarima ibiharage bagaha abarima ubushaza. Ivyo vyerekana ubumwe bwari hagati y'Abarundi. Vyumvikana rero yuko akamo twabatera, borabira akarorero ngaho, bakurikije ahanini ivyo abasogokuru babayagira. Nuko rero ico twahamagarira ahanini urwaruka nuko bobana neza, kuko igihe ubanye neza ugira iterambere mu gihugu. Ico rero ntikiraba urwaruka mu mugambwe CODEBU Iragi rya Ndadaye gusa, kiraba urwaruka n'akamo twotera urwaruka muri rusange rwo mu migambwe yose n'abatari mu migambwe, ko barabaho, ko bogerageza uko bashoboye ivy'akahise bakavyibagira kugira ngo bubake Uburundi bushasha, byorohe kugira ngo Uburundi bugire iterambere, bugire inzira nziza n'umubano mwiza. Ego, mu gisata c'indongozi naho twobasaba yuko muri make ko bogerageza bakaraba badashimikiye ku mugambwe uyu canke uwundi, badashimikiye ku mugambwe ushoboye canke udashoboye. Aha tugomba kuvuga umugambwe ushobora gusanga bari nko muri administration, mu butegetsi, ko bofasha kugira ngo urwaruka rwose muri rusange rushobore kunywana, nimba ari ibifasha kugira ngo urwaruka rushobore kwisununura. Usanzwe n'ubu kubona hari ubushomeri budasanzwe, urwaruka rwo mu migambo yose, rutari mu migambo, kugira ngo ntihagire uwutera imbere n'uwusubira hasi. Niho uca usanga nka mu Kirundi niho bavuga bati: "Mu nda harara inzara hakazinduka inzigo." Icyo twohamagarira rero indongozi ko zogerageza, zirafise n'umwitwarariko wo kugerageza kugwiza guhamagarira urwaruka kugira ruje mu makoperative, kugira ngo rushobore kwihingira imirimo, kugira rushobore guteza imbere igihugu rubanje kwiteza imbere rwonyene. Ibyo rero turabahamagarira ko boguma bari hafi y'urwaruka mu mihingo yose, mu migambwe yose, kugira ngo urwaruka rugume ruri hamwe, ubumwe bw'Abarundi butsimbatare. Yemwe Barundi, twese turi bamwe, Barundi namwe Barundi.